gosuka mutwe buna enchira eyemo yokwerikia na gosoa ase byombe litukolia lero nigo ekyombe ekemo kurwa ase kenyoro kiageteri gegotoka ase ensemo ya nyakoe banyarakoba bakwegokeria ane nali banyareko bagwikirania ise ya chiwiki sano nemo kubwatekana no munyakerogo nigatebanga banyarakoba bagochakie ekyombe kyo elio kubwaterana na gwikirania amaganio abo akerari tukolia lero nigo banyarakoba bagosiolia ben okugora kwa hema eyemo heyo banyarekoba bakogacha ebesa na kwenekia buna emeyo nigera chikoba gekoba konya anene asemeyega anonye nabo ntigo banyarekoba bagosegetanga bange banyarekoba gwesokia na kwerikie byombe ahuna enchira eyemo yogosirana asobokoreri bwabo bwakirari tukonga gutumanya umuriki oito Dipon Asanya nigo bomogoko munene asaba menyi bekinyuru kya geteri maiga yogo chake kyombe kibono kya bairere barabuko genderera anna sokogora chiema ikirache ko bakonya sekinyoro Samarieta Geoffrey Chakotinega ninjende umunyakero asaboniga a project yetu anyagete close to 6 weeks now yerange umutinyo yo monenus twaje tukabeka namo tukarangane twalenga bake lakini abantu baito n'abantu abaya tukaba tumeka abantu baito kumuna chi ambassador twabere tokonyorana kere Jumamosi neke tokonyorana ngokora tuli gintu geke tukabekera mangana registration twakora registration twateba vision yetu nerie twateba tukora chiema tukore birogo nandi tugore nonyane PA address bono ene maite ntangani ya 6 weeks. Samarieta Frederick Ongori Sagini Romo konyi bomo secretary kenyore kyageteri twabeire ne chinga kichi inkonkoruma egara kini nyasaye na cheta organize asenjerere ndonge twanyara senga kienge twanyara tokomnyoka twanyara tenti within 6 weeks chinga kibare ko igoro murobiri oyubene nigo bayogokera kegima asebono batebanga ni chiko bakonya asemeyega ao eyu babeire baguchandika samatuka maega Patricia Kerbo twachagite project ye welfare ye kure ema egere tokonya sobia nonyina asobobe kera ngutwa tole bigani antuba mitongora bari chinyangi eme na beko tokonyoro ebigani ngo chabire na abana kukwani bare saa zingine mbulera abase kutukwera basitokara tiatu chako murubiri yiga muna yeikere gatwaye urire emeyega na ndi ntorengeti guchimutunya saa tokonya ande tomente ibinde tomente emene na bindo binde komenta nayo nigo baine kyabuna ekyombe kyobono gwetera sobo mubabwate ngechiko bakonya anena soko ne kyanga bana bachire chiskuru nabo igo banyarire gwechandira bali barabarwaire obuyabwe okobamo bosebwe welfare yiga no bunge bole bodatigasa amabena amayayi gore chinyangi emene bego condition sabali batabwati batonchukana inega iga akachibe sichi achire nchito konye se binte binge ntu akwanira Jumamosi yaita unataria mangano obusama tango gatora bitokora ntobe to identify se kenyoro abaruarete abande barabeire insefo engaki tarienke egatobe ekemo oromo nabatoko batarira tonyone sindanyo yo matakire egeragendere ko beroro bosonya abana batete ko ende school no tugutumia abana nabo tugutumie kiombe keiga abana bayoka ende school tubaligerie nibo nabali abande batari kwenyara tobe tukubaikira ndikonya toko kwa nchema isato echintu 12000 igobono ntochiko save chibese echo chikonye omochando oli otokiranya ne kenyoro chibese chinchikonyororo igobono we have a positive way forward asokonyorema nonya nabo ababwatani be kyombe kyo nigo basaba barayi koba abegenwa asobokoreri bwabo elio banyare kogenderera bosio kimagenderero Samarieta Nkuruku kali nke muntu wako ne kenyoro nabo toigwete buya naende nyandi yanyari kana nyasaku na barayi aba baba abegenwa ekera chibese igo chibwato butantanu kera babeira abegenwa asebirie bike baranyore batogendereri ndo basagwatananekana naende munatware nkoruritangana gatije mechando babeire bagwetera bono nigo bayarorire goiko amwelio ase bono bari no gosemeria gwokogenda bosio asamatuka gocha obokongu mono bwabeire oroboko bambuli muna ogo tachabu kwa ngonyora abantu abange bankugusamagega
lakini igente kiarabere se miaka mingi goetanya miaka 10 kuripoteria igetasaini kia ona mbeye mo kia Ndezi TV kurwa se kinyoro kia Geteri ikiutuka ime yegodi ya Nyakoe elitira ne nkuru kwa Dipon asanya Demona Maliki